Það veit ég. Og hér var ég að fá nýtt Lego sem ég hugsaði að gefa, nei, sína. Það svona. Það mjög stórt, þetta stærsta Lego sem ég byggt í á öllu Legonu sem ég á. Og ég ætla bara að sýna ykkur stöðu, hérna. Já, þetta hún, það fylgir með svona lögreglubíl. Lögreglubílana. Hérna bófabílinn. Hérna mótorhjól. Bófamótorhjól, lögreglumótorhjól. Lögreglumótorhjól, að fylgja þrjú mótorhjól. Lögreglumótorhjól. Eitt bófamótorhjól. Eitt lögreglubíl og eitt bófabíl. Eitt, svo hérna. Inni þyrla líka og svo að fólk inn í okkur. Where it began, I can't begin to knowing. But then I know it's growing strong. Was in the spring and spring. Það fylgir með þyrlupallur einn skristó hér sem tekur myndir af bóðum þegar það að fara í fólki. Það eru tvö, eitt fólki sér og eitt hérna, eitthvað hérna, svona hlutur hér. Henni flú, já, svona flú, efallur, já, og þetta er kaffistofa, hérna er svona, hérna er afgreiðsla, það er með þessa lift sem fer alveg upp á hæðum þrjú, það eru fjóra hæðir í þessu lögstöð, og svo er auka svona hjallar hér. Hérna er bílskúrinna sem er geimt til lögur fyrir þeirna. Lyftan getur verið upp og niður. Og alls konar. Ég heiti Davíður og segi takk fyrir mig.